Bhíor bhanná Armagh bheith sásta le cóscóir na gaiideann te going countain mí. Tura chéile gribh gá chu le cóscóir na buan nuair a chuireanníocht na Kildare le anáit na Babhta cearr cena sí cin tú. Chun na Martin a ham an trátrachta. Ní híon Ciara agus Gillian inis ag feimú agus iadsan ag titim siar inis Lorne Murta agus rásí an déadar a híon agus má conbhil an seo chun muid súil ar an caisin de réir chéile agus inis Gillian Wheeler brúhan tosaí a gáil harist cómar anna ruthar deanta an jigla seo créitna le scór is féidir anna scór an sinú Gillian Wheeler agus í teachtán tosaí agus spás fáscoilse agus í chur fáilte rih spás sin agus i teachtán tosaí inis ríist na gansa hebhána ag tuairt faoin iarach seo ar imolin stúan sin an ceann begar ná í farrát agin agus chuann sin Kildare ceann hon tosaí an seo a bar nó lú chlása in ardhatha fear why i gan a char hon cumman a feicú má agus ar ná pás íonta inis seo thugah Niamh Henderson a gearú is dearna cúil Niamh Henderson chin sé thar a trasná na go dearú hon cúlaigh fáscail siús agus abalta bheith páirte Wheeler leis an léthráid gánta sin is deachanis an spás a gáscailt ribh Ciara Wheeler agus curtha is deach agus thar an trasná nig Ciara Wheeler ach an pás a chur Gillian is deach heici ó sin burnanis Burna géirí gáil hon tosaí ar tá deanta go máid agus sealamh go fáil conní ag Kildare arás den is go burn agus an éir sin seolta is deach agus an darna cholín fáilte ag Kildare inis sin san darna le agus níiríonn sin Róisín burn ag brúhan tosaí agus churann pásínta churthas deach drá lína lean tosaí agus géirí burn amsú fáilte an jigla hé tiontu is deach tá Priceman ar fáil mas féidir rinne sí golia híon pás trasna agus cúil de Kildare Lísa Lenihan ag teach fríd sin pás thar bheith clistean sin ó Róisín Byrne agus na súla agus an chhlagan an ardjaí a rihan ama Drús a fuair coníonta an san darna le Henderson ag teach fríd Henderson is deachanis go Lorne McConville agus Buaicphointí deach a cúil ag Lorne McConville ag teach fríd Lorne Parker cúlíonta cúla bhídí ag ardhatha céhí anna go dearú captain na Fernia léach ardhatha le blianta fada nuas Lorne McConville agus an angas scristaí ag go dearú Sealamh ag Darling in san córneo teanta go máid hon an Sealamh córneo Cuthbert Rála go raile cuasaí agus Ryan ag scill leis an ceann sin tagann sé is deach agus thar a trasnán Ryan agus well an ainion rudaí gáilda ardhatha Scafte imróí plúachta is tíon sin agus an réiteir agus éidir Cuthbert sásta ghfuil Gerald Janta an seo céilearú faoi lean seo an seo de Kildare bu a starúil dóibh an seo a bach na lú clása an seo